Boma la Malawi pansi pa unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso ukuyendetsa ntchito zomwe ikuonetsetsa kuti ikubweretsa kusintha pa zinthu zamaphunziro makamaka ku primary school mdziko muno. Ntchito yomwe imatchedwa kuti Malawi Education Sector Improvement Project inayamba mchaka cha 2017 ndipo ikuyembekezereka kutha mchaka cha 2020. Ntchito zoyendetsera Malawi Education Sector Improvement Project zimalandira thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la mgwirizano wa maphunziro pa dziko lonse lotchedwa Global Education for Partnership, lomwe mmodzi mwa akazembe wake ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Pofuna kungoyamba chabe, ntchitoyi ikuchitika maboma asanu ndi atatu mdziko muno amene malingana ndi kafukufuku ntchito za maphunziro zinali pansi kwambiri kuyelekeza ndi ena. Maboma amene ntchito za MESIP zikuchitika ndi kumwera kwa boma la Mzimba, Kasungu, Lilongwe Rural West, Dedza, Machinga, Mangochi, Chikwawa komanso Thyolo. Kupatula kuti pansi pa ndondomeko ya MESIP chigawo choyamba panaperekedwa ndalama kuti sukulu zimangire makalasi komanso malo osinthira atsikana, gawo lachiwiri la MESIP Component 2 likumanga midadada ya makalasi osachepera anayi pa sukulu zoposa 500 za primary zimene zili maboma amene MESIP ikugwira ntchito. Pansi pa ndondomeko ya MESIP Component 2 pakumangidwanso zimbudzi zimene ana asukulu azigwiritsa ntchito pafupifupi zisanu ndi zitatu pa sukulu iliyonse. Ngati feyo aunduna wa zamaphunziro tiyesetsa ndithu kuti paliponse pomwe palibe maklasi okwanira tamangire maklasi kuti anawa aphunzire environment yabwino. Environment yabwino imathandizira kwambiri pa maphunziro ana, chifukwa choyambirira anaja akaphunzira malo abwino amakhala ndi mtima woti ndipite ku skulu. Pamene akadziwa kuti akupita ku skulu akakhala pasi pa mtengo ola akaphunzira mu chisakasa sakhala ndi chidwi kwenikweni chophunzira. Koma environment yabwino imathandizira ndithu kuti ana apite ku skulu, apitirize skulu komanso akhale ndi chidwi ndi skulu. Uwu ndi mdadada wa makalasi awiri, Standard 1 and Standard 2 pa sukulu ya Kadzambwino yomwe ili mmodzi mwa mfumu yaying'ono mkutu ya mfumu yayikulu Kaphuka boma la Dedza. Pa nthawi imene timajambula mwezi wa Novemba mchaka cha 2018 kuti ana asukulu oposa 100 ochokera m'midzi yozungulira akugwiritsa ntchito zisakasa izi. Koma boma la Malawi kudzera pansi pa ndondomeko ya MESIP Component 2 likusintha malo ano ndipo pamangidwa mabloko atatu okhala ndi makalasi awiri iliyonse zimene zikupangitsa kuti tsopano sukulu ya Kadzambwino kuno kudedza ikhala ndi makalasi okwana asanu ndi imodzi, kuti ana asukulu omwe ankayenda mitunda yayitali kupita ku sukulu zina zimene zili ndi makalasi oposera Standard 2 tsopano azibwera pano. Sukulu ndimaphunzira ku Chigwenembe Primary School idalekeza Standard 7 ndi Standard 6. Ndizonera kuti pa Kadzambwino pano sukulu idalekeza Standard 1 ndi 2 koma ili mudzi mwathu mwankulu. Koma ndipo ikayamba sukulu imene ilikhala onjoya kwambiri chifukwa ku Chigwenembe timapita ana ambiri muchokera mudzi muno mwankulu, ana 411 ndipo timawoloka mapiri awiri. Ndipo nthawi ya vula timavutikanso kwambiri chifukwa kuseri kwake kukaphiriko kuli nkhalango yayikulu ndipo timasowa malo oti tingawuse kukamba vula. Ndimapita kumphunzira foyo linambira 1 kulekeza 8 apapa akamaliza sukuluyi tonse amene timapita kumphunzira kuno tizibwera pafupi. Zina mwa sukulu zimene pakumangidwa makalasi ngati yawa boma la Dedza ndi Lweya, Banda Hill komanso Kasenjere. Awa ndi makalasi omwe akuchitikira pansi pa mitengo kamba kakuti ana onse sangakwane kulowa m'makalasi ochepa omwe ali pano pa sukulu ya Lalanje yomwe ili mmodzi mwa Khukhumba kwa mfumu yayikulu Ngowe boma la Chikwawa. Kalasi ya Standard 3 imene inachitika mwayi kuphunzira ndi yodzadza kwambiri mkalasi
kuti mulingo wa boma oti mphunzitsi mmodzi akhale ndi ana osachepera 60 ikoza kukhala ngati nthano chabe kuno. Pachifukwa ichi boma likumanga mabuloko a makalasi anayi komanso zimbudzi ngati zimene zikumangidwa pansi pa Mississippi Component 2 madera onse a mdziko muno. Kampani ya Union Building Contractors yomwe ikugwira ntchito imeneyi yati ndiyokondwa kuti anthu ambiri ozungulira sukuluyi ayilandira ntchito imeneyi kamba kuti ana awo amayenda mitunda yayitali kwambiri kuti akapeze malo a sukulu zabwino zophunzirira. Chimene tikupanga pano ndicho kuti tikumanga ma classroom blocks awiri amakhala ndi ma class 4 which is 2 komanso tikumanga ma toilets okwana atatu omwe amakhala ndi ma komo 4 zimene tikupanga pano pa Lalanje Primary School. Anthu akuno ntchitoyi ayilandira ndi chimwemwe kwambiri chifukwa chakuti pa skulu pano pali ana ambiri amene mungaonere uko ena akuphunzira mitengo. So titabwera pano miyezi itatu yapitayi tinakhala pansi ndi school committee, ma headmaster ndi mafumu anachilandira bwino kwambiri, koma sanakhulupirire kuti mmene timawuza kuti tiyimanga mwa nthawi yochepa skuluyi amona ngati mwinatongona za nkhamba kamwa. Koma pano mmene aona kuti ma structures ayima afika size imeneyi ali wokondwa kwambiri. Komanso project imene itabwera pano inapasa anthu ozungulira miziri panoyi mwayi wa ntchito, otungira madzi, operekera michenga, enanso amene amatha kumanga bwino natengamonso kusankhasankha. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa Lalanje FP School wati kumangidwa kwa makalasi atsopano kuthandiza kupereka chiyembekezo kwa ophunzira komanso makolo kuti boma la Malawi limayang'anira zovuta zawo. Ina mwa midzi yomwe ana amachokera kuphunzira pa sukuluyi ndi monga Khungubwe, Jese, Jorodani, Ndomela, Nambaya komanso Mailosi. Ana pa sukulu pano pa Lalanje alipo 850. Moti ana wathandizika kwambiri chifukwa onse ayenera kukhala m'makalasi. Pali buloko onse ene asi DF imene kutsirizidwanso posachedwa kuphatikiza ndi athu yakaleyo onse pamodzi ndi atsopano amene amangidwa ndi MSP akhala 8. Soyenza kuti ana onse akhala m'kalasi. Ngati angaphunzire panja ndiye kuti mwina make akhala owonjezera. Kupatula sukulu ya Lalanje, boma la Chikwawa, boma kudzera ku ndondomeko ya Mississippi chigawo chachiwiri ikusinthanso kwathunthu maonekedwe a sukulu ya Nzongwe yomwe ili mmodzi mwa Kalonda kwa mfumu village headman mmodzi ya mfumu yayikulu Makhuwira boma la Chikwawali. Sukulu yomwe ili ndi makalasi ochokera standard 1 mpaka na standard 7 ili ndi ophunzira oposa 700 komanso aphunzitsi okwana 11. Tsono kumangidwa kwa makalasi ena awa kwabweretsa chimwemwe kwa anthu ozungulira sukuluyi kamba kuti ana awo adzitha kuphunzira malo abwino komanso osathinana ngati mmene zilili pakanali pano. Akuluakulu a ntchito za maphunziro boma la Chikwawa ndi okondwa kuti bomali ndi limodzi la maboma asanu ndi atatu amene akupindula ku ntchito zotukula maphunziro pansi pa ndondomeko ya Malawi Education Support Improvement Project. Kumanga kwa mabuloko amene wawa kutithandiza kwambiri. Chifukwa pakali pano ngati mu chaka chino tili ndi ana oposa 175,000. Pamene chiwerengero cha classroom tili nawo 1414. Tanthauza kuti tikuperewerabe ndi makalasi okwanira 1511. Ndi pamene ayamba awa amesipi kuti mangira mabuloko awa ife tilonyadira kwambiri. Chifukwa ndi kuti malo ophunzirira akhala akuchulukirabe. Tili ndi makalasi ambiri amene ana ake amaphunzira pasi pa mitengo. Ndiye pa nthawi ino ngati buno boma la Chikwawa mitengo ina yachilengedwe ndiyo panda masamba. Ana amakhala pa nthuzi woperewera. Ndipo zisokonezo ndi zazikulu pamene ana aphunzirira panja. Pofuna kufikira madera amene munali movuta kwambiri kuti ana apite ku sukulu, boma lafikitsanso ntchito yomanga mabolokowa maderanso ovuta kwambiri kufikiridwa.
iyi ndi sukulu ya Didi yomwe ili m'mudzi mwa Mphera kwa mfumu yaikulu Mphuka boma la Thyolo mkatikati mwa mapiri. Ntchito yomanga mabuloko atatu amene adzakhale ndi makalasi asanu ndi imodzi ithandiza kuchepetsa vuto la kusowa malo abwino ophunzirira kwa amene amachokera m'midzi ngati Chikunkhu, Mathotho, Mpino, Tsoka komanso Chisinkha. Project ikazatha izathandiza kuchepetsa kuthunana kwa ana m'makalasi. Panopo pali ana ambiri, ana almost 1,820. Ndipo pamapezeka kuti monga standard 7 ndi ana 150 omwe aphunzira klasi imodzi. Chimene chocho tachitenga chinthu chamwayi kupezeka project kuti ikazatha izathandiza kuti ana azakhale ochepa mmene akufunira boma kuti mphunzitsi akhale ndi ana 60 klasi imodzi. Sukulu ya Mbelenga yomwe ili ndi ya mfumu yaikulu Kapichi boma la Thyolo ili ndi ana oposa 900. Ngakhale kuti pakuoneka kuti pali makalasi ambiri akuchitikira panja kapena pansi pa mitengo. Izakuti zimasokoneza kwambiri ntchito za maphunziro chifukwa chakuti ana amataya chidwi pa zomwe aphunzitsa akuphunzitsa ndi zinthu zina zongoyendayenda. Wachiwiri kwa mkulu wa zamaphunziro aku primary Mai Ellen Simango akuti gawo lalikulu la maphunziro limatayika kwa ana ngati akuphunzirira panja, ndipo chifukwa chake boma layika chidwi chachikulu kwambiri ku ndondomeko imeneyi ya MESIP mu nduna wa zamaphunziro. Ndi zofunika kwambiri kuti anawo azikhala m'makalasi. Tingoganizirako kuti mmene tikuonera makalasi athu amene alili panja, mvula itati igwe ndikuti makalasi athera pomwepo. Koma anawo akakhala kuti ali ndi malo ophunzira abwino, ma classroom block ngati amene tikuwaona kumangidwa, ndikuti sukulu ija ana akabwera mmamawa, ngakhale kuli dzuwa ngakhale kuli mvula, anawo akhala kuti ali pamalo abwino atha kuphunzira bwino lomwe. Komanso akakhala panja pano zochitika ndi zambiri, tikuona anzawo akukwera njinga akudusa mpalimo, tikuona kaya mbuzi zikudusa, zimene zicha zimapangisa kuti ana aja mwina asakhale ndi chidwi kwambiri pa maphunziro, koma zikhala ndi mtima umafuna kuti mwina atapita kukaswera ndi anzawo amene akuona kukwera njinga kunjaku, kapena mwina khani magalimoto amene akudusa, mtima umakhala kuti uli kumeneko. Koma akakhala mkalasi zonse zisaziona, ndi zimatithandizira ife ngati aphunzitsi kuti anawo atithe kuwaphunzitsa bwinobwino, komanso ngati anawo athe kuphunzira bwino lomwe tsiku lonse la thunthu. Ana ochokera m'midzi yozungulira sukulu ya Mbelenga ngati Kumadzi, Midiani, Welemu, Chingondo apindula ndi ntchito imeneyi ikadzatha. Pakanali pano kampani ya Deck Constructions inatsiriza kumanga sukulu ina ya Namalasa kwa mfumu Anusa ya la Group Village Headman Mulipa kwa mfumu yaikulu Nsanama boma la Machinga. Sukulu yomwe inangolekera standard 5 inali Junior Primary School, ndipo ikubwera kwa makalasi ena amakonowa ndiye kuti isandulika kukhala sukulu imene ikhale ndi makalasi onse kuchokera standard 1 pana standard 8. Ndi cholinga cha ndondomekoyi kuti ana onse akuphunzira malo amakono komanso otetezedwa nthawi ina iliyonse. Ndinokhutitsidwa chifukwa choti madera ena amene tayendera ntchito kugwirika bwino kwambiri, koma pali madera owerengeka amene ntchito sidagwiridwe bwinobwino akuchedwa. Ndipo nayesetsa kuti tilankhulenso ndi ma contractors kuti ntchito yoteroyo ayifulumizitse chifukwa kubwera mvula. Ikabwera mvula nzodzikira kuti madera ena ntchito sizigwirika chifukwa yone kuti kukhala matope, kubwetsa material kukakhala kotani kovuta. So ngakhale nakhutitsidwa kwina ndi kwina, koma pofunika beti tigwire ntchito ndithu pamodzi ndi ma contractor kuti malo enawo ntchito ifulumire mvula isanabwere. Chimene chimakhala kwambiri kumtima kwanu ngati kunduna kuti mupite ntchito imeneyi ndi ndalama zambiri nchani kwenikweni? Ntchito iyi yofunika kwambiri. Mukudziwa inu kuti ana asukulu amene akukhala m'masukulumu ali wochuluka, koma classroom ali wochepa. So cholinga cha boma nchone kuti anawo azikhala ma classroom abwino. Nchifukwa chake tiwonjezera ma classroom osiyana-siyana madera osiyana-siyana kuti ana amene aziphunzira pa mtengo asakhalaponso iyayi. Kapena ngati akakhalepo akhale wochepa. Osati monga situation inalili kapena ilili pano. Monga mukudziwa mabuloko ali kumbuyo kwangako akakhala kuti atha panopo
ayenera kuti sakhalanso ndi ana amene aphunzire pena paliponse chifukwa agawa bwinobwino vana onse akhala muchani m'makalasirumu abwino. Ndipo pofuna kuti mabuloko kapena mitadata ikumangidwa potsata malamulo ndi ndondomeko za boma, bungwe la MESIP limaonetsetsa kuti akatswiri odziwa bwino ntchito za mamangidwe ndi okhawo amene akutsogolera ntchitoyi, kupatula kuti iwo amatsogozedwa ndi boma kuti alembe ntchito anthu amadera amene ntchitozi zikuchitika. Pa nkhani ya lifespan, mabuilding amenewa akuyembekezeka kuti akhoza kukhala ali chimire zaka zokwana 100 nkuposeraso apo, chifukwa mabloko amenewa akumaumbidwa koma nkumayesedwaso kuti kodi ndolimba bwanji, crushing strength timayese zimenezo ndi akukwanira pa mlingo umene uli wovomerezeka kuti mabuilding amenewa akhale nthawi yayitali. Ndi ma hollow blocks koma mkatimo matches akwanisa kale strength yake tikuonjezeramonso concrete, soyeza kuti chikumakhano solid chimodzi chopandaso mpata mphako mkati mwakemo, soyeza kuti ndi chinthu ichi ndi cholimba kwambiri. Ife ndi chikhulupiriro kuti ma building amenewawa akhala olimba okhalitsa. Pazakusamalira kwa zinthu zachilengedwe, ndondomeko ya MESIP chigawo chake chachiwiri ikugwiritsa ntchito njwera za simenti osati zowotcha ndi nkhuni. Izi zikugwirizana kwambiri ndi ndondomeko ya boma yothetsa mchitidwe wowotcha mauvuni ndi nkhuni, kamba kuti mchitidwewu ukuononga chilengedwe m'dziko muno. So timabwera mwezi ndi mwezi kubwera kuzayendera ntchito andi kupanga evaluate kuti kodi contractor ntchito mwagwira ntchito yochuluka cha mtundu wanji, komanso ndalama zomwe afunika kuti alandire ndalama zochuluka bwanji. So timaonesesa kuti contractor ali ndi ndalama mwezi ndi mwezi kuti cash flow yake isakhale kuti yasokonekera mu njira ina iliyonse. Chinanso chomwe ndinganene nchoti boma lapanga chinthu chachikulu kwambiri pa project imene chifukwa chakuti masukulu ambiri omwe tikumanga panopa ndi woti ali ndi mabloko ochepa. Mwachimenechi ana a skulu akumaphunzira pasi pa mtengo, ndipo manga mabloko ngati amenewa zithandiza kuti ana achoke pa mtengo paja aziphunzira mu classroom, chomwe chili chinthu chachikulu kwambiri. Komanso monjeza pamene popo masukulu amenewa akumangidwa ndi mabloko omwe ali othandiza kuti chilengedwe chipitirire pasogolo. Mutakukhulupirira ndine kuti kale kwambiri anthu amayuza njerwa zotchedwa ndi mitengo pomanga ma structures osiyana-siyana, and in that aspect mapezeka kuti chilengedwe chimaonongeka, and by virtue of kugwisa ntchito mabloko amenewa ndiye kuti chilengedwe chitetezedwa, and contractor akuzidwa kwambiri kuti asanamalize project imeneyi aonesese kuti wazala mitengo yosachepera 200. Kupatula kuti ntchito ya MESIP component 2 ikukhudza sukulu zonse za primary, koma ikutsindika kwambiri sukulu zambiri zimene zili pa mulingo wa junior school, kutanthauza kuti makalasi ake ndosachepera standard 5 kuti zikwanitse kufika pa mulingo wa standard 8, ndi cholinga chakuti ana amene ali okulirapo misinkhu asamasiye banja la maphunziro awo kamba kakutalika kwa mitunda kupita ku sukulu zina zakutali. Junior primary school imakhala makamaka ya ana ang'ono amene anawatsegulira skulu kuti mwina maskulu ena onse ali kutali amakanika kuti ayende mitunda itali. Nde junior primary school yapano yakhala ngati ayiwonjezera kuti ikhale ndi maklasi ena, kuti even maklasi amene amaphunzira maskulu ena akutali asunthe abwerepo mpano, ana adziyenda mitunda yofupikira kusiyana ndi mmene amayendera kale, chifukwa mitunda itali imapangitsaso ana ulesi kuti ndikafike kutali kuja amangoganiza kuti
lero sindipita ku skulu, koma pamene skulu ikawayandikira ikawafupikira anaja amakhala ndi chidwi kuti ndidzuke ndisambe ndipite ku skulu chifukwa choti skuluyo ili pafupi komanso skuluyo ili ndi malo ophunzirira abwino. Pali sukulu zoposa 115 zimene zipindule nawo ku ndalama zochokera ku thumba la Malawi Education Sector Improvement Project zimene zimachokera ku Global Partnership for Education ndi World Bank. Pankhani ya kumanga ma classroom ndi nyumba zinazofunika pa skulu ndikuona kuti tikuchita kobwino ndithu chifukwa tili ndi ma sites ambiri amene zinthu zikuyenda bwino. Nditha kupereka chisanzo kuti panopo ndikunena pano tapereka kale ma classroom ena ngati kuchikwawa kwa pasama community kuti ambe kugwiritsa ntchito. Tilinso ndi ma sites ena ambiri amene ntchito ikuyenda bwino ndipo posachedwa apa tikhala tikuwaperekanso kwa anthu aini ake kuti ambe kuwagwiritsa ntchito. Koma pali ma sites ena ochepa amene tikuona kuti kuli mavuto. Ndipo ulendo umene tikuyendera kuzungulira ma project athuwa ndifuna tione kuti kodi ndi ma site ati amene ali ndi mavuto ndipo mavuto ndi otani kuti tikabwerera kulilongwe tikakhale pansi tikaone kuti kodi tingatitani kuti ngakhale ma site amene ali ndi mavuto ntchito iyende mwachangu. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi kazembe wa bungwe la Global Partnership for Education zinthu zimene zikupereka danga kuti boma la Malawi lipitiriza kupindula kuchokera ku ntchito za MESIP ndipo pali chiyembekezo kuti maphunziro makamaka ku primary school apita patsogolo.